sem sagt í dag þá við ætluðum að resta hérna æfingu. Þetta heitir hérna verkefni í segulmagni og ristrunsfræðum. Og það eins konar próf sem við ætluðum að hafa í dag. En við þurfum að fresta því eitthvað aðeins. Það svona léleg mæting núna. Nema ég seti þetta bara inn sem próf á bara kennsluvefinn, rafrænt. Við sjáum til með það. En við þurfum að skoða það hérna. Það æfingar sem við erum að fara í. Það úr 16. kafla og 17. kafla. Þannig að í dag þá tökum við af þessum æfingum sem að við erum með sjálf hér sem sagt jafnströmsvélina í 3A, 3B keisla jafnströmsmótors við Álasvegina. 3C er einangrunarmæling, við vorum með það líka síðast og síðan mælitækni sem ég held að við höfum ekki keypt síðast. Þannig að við skoðum aðeins hérna jafnströmsvélina. Og það úr sem sagt 17. kaflanum og þá erum við að nota jafnströmsvélina fyrst sem affallsvél. Þetta kallað affallsvél, það sem við erum með segulvafið hliðtengt við snúðrásina. Og við prófum að tengja saman, þetta í tvennu lagi segulvafið, þannig við tengjum það saman á vélinni. Verklega þess vegna verið að talast hérna tengipunktana sem maður þarf að tengja hérna í. Einhver eru búin með þennan hluta hérna hugsanlega sem eru mættir en síðan sem sagt voru einn að snúa við snúðinsáttina á þeim mótor líka. En við tengjum síðan raðarmótorinn, þá notum við ekki affallsvafið heldur bara raðarvafið og það tengt milli E og F og þá heitir þessi mótor raðarmótor vegna þess að hann er raðtengdur við snúðurinn er raðtengdur við segulvafið og þessi mótor mótor þessari gerð er í flestum sprengi hreyfils farartækjum eins og ykkar væntanlega ykkar bíl þannig að þið notið þennan mótor sem startarinn í bílnum ykkar á hverjum degi nokkru sinnum á dag. Alltaf þegar þið að starta vélinni þá eruð að nota raðarmótor og hann hefur mikið vægi við lítinn raða og gefur mikið átak sem sagt til þess að starta vélinni í gang. Þess vegna er þetta þessi tegund af mótor. Hann á ekki auðvelt að vera með ekkert álag, því að ef við hefum ekkert álag á þessum mótor, þá getur hann farið á yfirsnúning, alltaf mikið hraða og eyðilagst. En það skoðum við betur í kafla 17. Nú, síðasti mótorinn sem við skoðum í þessu er við samblanda þessum tveimur af affallsmótornum og þessum raðarmótor. Við sjáum við affallsmótorinn hann með segulvafið. Þetta segulvaf, það með grönnum vír og þá eru þetta líka miklu fleiri vafningar til þess að búa til sterkt segulsvið í mótornum. Það er bara tiltölulega lítill straumur hérna segulvafið til þess að búa til segulpólana í mótornum, norður og suður segulpól og til þess að snúa við snúningsáttur svona mótor þá þurfum við að víxla annarkvort tengingum á segulvafinu þessu affallsvafi hérna eða snúa við tengingum sem sagt á snúrásinni milli A og B. Víxla bara fara til þess að C yfir í B og D yfir í A þá erum við búin að fá aðra snúningsátt. Ef við snúum við snúningsáttinni á raðarmótornum þá þurfum við að víxla annarkvort endunum þannig að F-ið fari inn á B og þá erum við búin að snúa við snúningsáttinni svo að þér þá A-ið áfram yfir á
þá erum búin að vísla í raunni á og B eða þá ef við snúum við E og F þá erum við búin að vísla snúningsáttinni það þið prófið það í æfingunni að vísla plus og mínus frá spennugjáunum og þið eftir að koma komast að raunum það að það hefur engin áhrif á snúningsáttina og þið getur bara það plus og mínus þá gerist ekki neitt ok saman settur bæði affallsmótor og raðarmótor er kallaður slingimótor þá eru bæði vöfin notuð bæði sem sagt raðarvafið og affallsvafið og þá eru kallaður slingimótor og ef að vöfin búa til vinna saman við það að þérna búa til sterkara segulsvið eða segulsviðin leggjast saman frá báðum vöfunum þá hann kallaður með slingdur ef að hins vegar til dæmis að raðarvafið vinnur á móti segulmagni affallsvafsins ef að það myndi verið snúið við tengingarnar á því þá myndi að vinna á móti segulkrafti affallsvafsins þá hann kallaður mót slingdur þannig að það hægt að hafa hann hvort sem eftir í hvernig hann á að haga sér hvort hann á að vera eitthvað mýkri við meira átak eða eitthvað slíkt það væri möguleiki með því að vera með mót slingd að þá hann aðeins tækja minna á en ef hann með slingdu þá hérna við aukið álag þá bara eykst sem sagt snúningsvægið og að náttúrulega hraðin hann minkar á þeim en svo eru sérstaka formúlur fyrir hraðan á mótornum í bókinni og sem að vinnur þannig öfugt að ef við minkum segulmagnið hérna í affallsvafinu ef við myndum setja inn viðnám hérna að þá og minka strauminn hérna niður á affallsvafið þá fær hann að snúast hraðar. Þannig að það er öfugt hlutfall milli segulkraftsins og snúningshraðans. Þannig að meiri segulkraftur minni snúningshraði og öfugt. Minni segulkraftur meiri snúningshraði. Já, svoleiðis er þann. En þessir mótorar eru oft notaðir í spilkerfum, í rafmagnsspilkerfum. Jafnströms spilgerðum það sem er jafnströms mótorar eru notaðir og þetta getur verið svokvöldu tílstóra spil þar sem við búum til straum með brúm þar sem eru 6 tílstórar sem gefa okkur straum og jafnvel það eru kannski 2 brýr í kerfinu þannig við getum nýtt hemlunarabli tilbaka frá mótor þegar við erum að kasta veiða þærun þá getum við verið að framlega inn á net tilbaka hemlunaraflið sem að kemur við það að veiða færin er að fara ofan í sjóinn en það lærum við í hérna rafeindatækni 200 skoðum það seinna nú næsta æfing þið setjið það inn í töflu já þessar mælingar og berið saman sem sagt hraða og spennu og afl og skýrið hérna varandi snúningsvægið og hérna er snúningshraðinn það vélafasti og það hérna í mótspenna og þannig að ef að sem sagt hér er segulkrafturinn eða segulkrafturinn straumurinn phi, stóra phi ef við erum með meiri segulkrafturinn straum það dregur það úr snúningshraðanum ef við erum með minni segulkrafturinn straum þá fer hann hraðar en hins vegar er snúningsvægið það fer eftir þessari formúlu hérna vélafastanum straumum í snúnum og segulkraftinu straumum þannig að þetta er svona
Þá skulum við líta á næstu æfingu hérna, 3B, skulum við taka það rétt röð. Það keyrslujarðstreymismótor og það þá tekið við álagsvog og við erum að ræsa mótorinn með ræsimótstöðu. Við skrifum fyrst niður allar stærðir af mótornum sem sagt affallsmótor og við reiknum málvægi mótorsins frá vægisformúlunni. Síðan tengjum við upp þessa tengingu af hérna ræsimótstaðan og tengjum inn á affallsmótstöðuna vaðið á mótornum og hér svo snúðvaðið hérna og höfum straummæla í sitthvori rásinni fyrir segulmagnaströmmin í M og strauminn gegnum snúðin eða ankerströmmin þess vegna A hérna í A og svo líta út tengingarnar á milli þess að það var staða á mótornum annars vegar og ræsi mótstöðu hins vegar og spennugjafanum og við þurfum að mæla alla staði hérna með DC, bæði DC straum og DC spennu og svo er hérna fyrirmæli hvernig á að tengja og stilla álagsvogina og hér búið að jafna niður þessi vægið í newtonmetrum fyrir töfluna og þá reynum við að halda spennunni stöðri á 180 voltum út alla æfinguna og mælum þá snúðstrauminn og segulmagnaströminn og snúðinshraðann og síðan reiknum við aflið inn og aflið út og töpin og reiknum út nýtnina tókum. Svo að hér síðan hérna reiknað út í töflu 3 tómgangstöfin og það þá gert þegar að það ekkert álag á mótornum þegar það rauninni fyrsta mælingin sem tekin hérna og fundið út hvað sem sagt þá vélrænu töpin í tómgangi. Nú síðan þetta sett inn og í línurit sem sýnir nýtni sem falla ásafli og síðan fleiri hérna föll sem við setjum hérna fleiri línurit sem við útbúum það straumur eða vægi sem falla snúðströmi og síðan hér höfum við strauminni snúðnum og snúðinshraðann sem er snúðinshraðann sem fall af snúðströminn og þá það komið nú og svo nokkar spurningar sem þarf að svara þessu þá það sé æfingin það einangrunarmæling og við tókum það þannig mælingu með einum hópinna síðast þá erum við með mega-ohms mæli sem við aftur kallar megar og það er sérstök tafla sem við höfum til þess og förum eftir atriðum úr reglugerð þegar við gerum þessar mælingar og þá ýmist að við höfum slökkt á rófunum fyrst til þess að athugum að kaplarnir eru að leiða út og svo hins vegar hvort að tækin eru að leiða út þegar við setjum rófana í tengda stöðu þá erum við að mæla til jarðar nú í grein 7 þá höfum við möguleika á því að athuga hvort að leiðinni á milli póla í greininni og þá erum við að kanna hvort að leiðinni á milli póla inn í perustæðinu annars vegar eða á milli snertana í rófunum hins vegar
ef að til dæmis rofi hefur fylst af sjó að þá getur verið að við finnum það út með þessari mælingu. Og hér eru þá sýnt í reglugerðinni hvernig að fara að þessu. Við erum að tengja annan endan á mælirum til jarðar og taka sem sagt öll, já, í rauninni þá á að taka öll öryggi úr sambandi. Hér er sem sagt stofnin tekin úr sambandi, þannig að hér er rauninni fyrst verið bara að taka mælingar á heildinni í hverri grein fyrir sig. Athuga hvað er leiðinni eða milli leiðis og jarðar. Og síðan í þessari æfingu hér með mælingu, þá erum við raunin að mæla hvort það er í lagi með perustæðin. Í mælingu A þá eru perurnar teknar úr og athuga hvort það er nokkur leiðinni þar á milli, og hins vegar eru perurnar settar í B og slökkt á rofunum. Þá eru athuga er í lagi með rofana sjálfa, rjúfa þeir alveg fullkomlega sambandið milli sinna snerta. Og ef að þeir hafa kannski fylst að sjó eða eitthvað slíkt, þá er náttúrulega kemur það ljós við þessa mælingu að þá mælum við leiðin í henni gegn. Jú, þetta var 3C og mörkin sambandi við þetta er þessi að í land neysluveitu þá á einangruna við námið milli tveggja yfirströmsvarna í röð eða eftir síðustu yfirströmsvörn, það má ekki vera minna en 1000 ohm fyrir hvert volt málspennu, og eða þannig að leikströmmur fari aldrei fram úr 1 milliampéri. En þetta þýðir það að ef við erum með 220 voltakerfi þá þurfum við að það þarf að vera 220.000 ohm eða meira milli fasaleiðis og jarðar eða milli miðleiðis og jarðar, já. Og síðan hérna í 380 volta spennu, eða það er milli aðpóla, þá má verða það að vera 380.000 ohm eða meira milli tveggja fasatauga. Þannig eru kröfurnar. Og síðan í skipum með varandi rafvélar eða rafmótora, þá eru gerðar tvöfalt hærri kröfur heldur en með þessi krafa hérna 380.000 ohm, það er sem tvöfalt meira viðnám milli póla þar sem einangrunar viðnám við verður röðra. Nú, þá skulum við athuga með síðustu æfinguna 3D. Það er úr kafla 16 efni. Hér eru við auka mælisvið straummælis úr 5 amperum í 25 amper. Við sjáum það að við erum að nota straummæli sem er með mælisvið 0 til 5 amper, og við eigum að auka það mælisvið upp í 25 amper. Og við byrjum á því að tengja sem sagt mælin og athuga spennuna yfir hann þegar að bara 5 ampera straumur í gegnum hann. Þegar að það er búið þá hérna skoðum við þessa formúlu hérna sem að er hér. Við sjáum hér, þetta er raunni mælirinn hérna R1, það er viðnámið í mælinum, það er mjög lítið, þetta er straummælir. En við erum að tengja affallsmótu, hliðtengja affallsmótu affallsmótstöðu við hann til þess að láta afgangin af heildarstraumnum sem við ætlum að mæla framhjá. Þannig að við ætlum að mæla 25 amper í heildina, þá fara 5 amper í gegnum mælin en 20 amper framhjá. Þannig í heildina erum við með 25 ampera straum sem við erum að mæla, skiljið. Þannig að R1, það er viðnámið í straummælinum sem við reiknum út fyrst með því að senda 5 ampera straum í gegnum hann og mæla spennufallið yfir hann. Það er þá U-deilt með I, finnum við innra viðnám mælsins. Og við sjáum það að I heildarstraumurinn hérna er þá I1 sem er straumurinn sem er í gegnum mælinn, sem væri þá 5 amper, og plus I2 sem er þá 20 amper.
Svo að þá þurfum við að setja þetta svona upp. Ef að þetta væri innra viðnámælisins 0,4 ohm, þá þurfum við að segja hérna er bara 20 milliamper, dæmi 20 milliamper, og við ætlum að hleypa fram hjá honum. Sjá, hann gerði fyrir 20 en mælirinn fyrir 5 ampere og innræðinu með 4. Já, þá sem sagt, þá þarf að reikna affallsmótstöðu og þannig að hérna, það sem að við hleypum fram hjá með 1-2, það setjum við hérna, og í okkar tilfelli í mælingarverkefni setjum við hérna 20 ampere þá hérna undir sem 1-2, en hérna væri 5 ampere í staðan fyrir 0,02, og þá fáum við stærðina á R2 sem að væri hliðtengdina við, þannig að við náum að mæli í heildina 25 ampere. Og þetta prófum við og tengjum upp, setjum affallsmótstöðu fram hjá mælinum, þannig við getum aukið mælisviðið upp í 25 ampere. Og hérna sem sagt er það þá væntanlega sýnt. Það er ekki sýnt hérna aftur. Jú, það er sýnt hérna. Og þá er það sýnt þannig að við mælum og skoðum þetta og mælum hérna með ampertöng strauminn sem fer framhjá. Það er þá 20 amper sem fara hérna framhjá, en 5 amper fara gegnum mælin eins og áður í hámark. Og álagið tekur 25 amper, svo að við fáum þessa sama lögu strauma hérna. Þetta er við með hérna á riðspennu, þess sjáum við það að forvaðið hérna, þetta er spennir sem er að búa til straum, mikinn straum hérna eftir vöðun, það er fáir vafningar hérna í eftir vöðunu og það er mert hérna út á eftir tengingu frá eftir vöðunu á útganginn frá spennugjáðunu og svo fer þetta gegnum álag sem er hérna undir og þá tengjum við þetta upp og mælum hérna 5 amper gegnum mælin og 20 amper fram hjá honum og í heildina heildarströminn 25 amper til að sannfæra okkur það að þetta virkar svona. Þannig aukum við mælisvið straummælis frá 5 amperum upp í 25 amper. Þetta þurfum við að kunna vel. Það eru verið að örgla einhver svona dæmi á einhverju prófi. Nú, síðan er önnur aðferð við að auka mælisvið. Það er að nota straumspenni. Þá tengjum við forvað straumspennisins sem þolir meiri straum, í þessu tilfelli 25 ampera straum, í gegnum rásina, og eftirvafið á straumspenninum tengist beint við mælin. Þannig að í eftirvafinu þá er hámarkið 5 amper þegar að 25 amper fara forvað. 5 amper í eftirvafi, 25 amper í forvafi. Og það eru nokkrar fleiri tengingar hérna fyrir lægri strauma líka, þannig við gætum stilt þetta á annan straum líka. En þannig notum við svo kallaðan straumspenni. Þessi straumspennar þeir eru mjög víða notaði, til dæmis þeir eru að mæla strauma frá rafölum. Við skoðum svona straumspenna í teikningum í næsta áfanga, rannsæði 353, og koma víða við bæði fyrir kapla frá landtengingu og líka frá þegar við erum að framleiða með ljósavélum frá rafala. Það er alltaf að vera að mæla strauminn til þess að passa það að oflest ekki í rafalan straumilega séð. Nú, fleira í þessu, við höfum spennumæli og við ætlum að auka mælisvið hans úr 100 voltum upp í 400 volt. Það gerum við eins og verið í þessu tilfelli hér með því að raðtengja mótstöðu við það. Og þá þurfum við að reikna út hvað mótstaðan þarf að vera stór til þess að falli 300 volt yfir hana, en 100 volt má fara yfir mælin. Þannig að við þurfum að athuga hvað er straumurinn í hámarki hérna í gegnum mælin við 100 volt, eða mælin er í hámarki, sem sagt full scale eins og kallað er á ensku, og
þegar við vitum þann straum þá vitum við líka að við þurfum að fella afgangin að þessum 400 voltum sem eru 300 volt yfir þetta beinám þá vitum við tvennt við vitum hámarksstrauminn sem við fer hérna um þegar að mælirinn í 100 voltum og við vitum hvað við þurfum að fella spennuna mikið 300 volt þá getum við reiknað stærðina R-ið þá sama sem U sem 300 volt deilt með straumnum sem við mælum þegar sem að fer í gegnum mælinn við 100 volt þá við fáum við hérna R-ið sem við þurfum að raðtengja þetta þarf að geta reiknað líka á prófi svo að þið eru þá aðeins leitt í gegnum það hérna og við prófum þetta og þá erum við búin að fara yfir alla þessar æfingar sem eru í næsta kafla hjá ykkur og þá bara að skoða 16. kaflan og reyna að svara spurningunum úr honum og hérna skoða líka 17. kaflan það eru rafvélarnar við sjáum hér erum við með jafnstraumsvél og affallsvafið það hérna sýnt það til þess að búa til segulpóla jafnstraumsvélarnar þetta svona rafsegull eins og þekkið við búið til norðurpól og suðurpól inn í jarðstraumsvélinni og við tala vél vegna þess að þetta getur bæði verið eitthvað sem rafali eða mótor og svo höfum við bara fleiri póla hérna fleiri segulpóla ef að vélin stærri og jafnframt með meira stuðningsvægi þá höfum við gjarnan fleiri segulpóla og en svo þarf ég að sýna ykkur líka að það koma sérstakir pólar hérna á milli aðalpólana sem eru kallaðir vendipólar og ástæðan sú að straumurinn í gegnum snúðin hann skekkir aðalsegulsviðið svo sjá hvort við finnum það í þessu hérna efni getur verið við sjáum það já straumvendin já við jó hérna eru vendipólar það segir hérna að vendipólavöfin eru þannig að styrkur segulsviðsins í vendipólunum í réttu hlutfalli við segulsvið snúðsins snúðurinn hann býr til sitt segulsvið og við erum að reyna að eyða þessum seguláhrifum frá snúðunum með þessum vendipólum vegna þess að ef við gerum það ekki þá skekkist segulsviðið milli aðalpólana og það veldur því að verður mikil neysta myndun á pólunum við erum að með vendipólunum þá erum við að reyna að minka viðhaldið á kolum og fleturringum því að við aukið álag þá myndi við þá myndi núllpunkturinn sem það sem að kolið að skipta yfir á næsta vendi geira myndi færast til og myndast spennumunur á milli og það svona myndast mikil neysti og það viljum við komið eftir með því að láta strauminn í gegnum snúðinn fara líka í gegnum þessa vendipóla hérna sem búa til sitt segulsvið sem að vinna á móti segulsviði snúðsins og já setninu sem við notum í verklega þá verklega hlutanum þá erum við þar með kolahaldara sem við getum aðeins snúið og séð hvernig að neistin myndast ef við færum þetta langt til þá myndast neisti við höfum ekki mikla möguleika á að setja mikið álag á mótorinn en við getum reynt það bara með því að hemla niður með tré áhaldi einhverju en við sjáum hér sko hvernig við fáum alltaf sama
pól og þessi straumvendir, hann í rauninni velur plúsin hérna út og þess vegna fáum við jafnstraum hérna frá þessum rafalum að segja við erum að framleiða hérna til þess að fá þessa ljósaperu til þess að lýsa og við myndum snúa þessu hérna þessa spólu inn í þessu segulsviði þá fengjum við hérna vegna þess að við erum með alltaf sömu afstöðu milli leiðsins og segulpólsins þá fáum við sömu straum stefnu og fáum alltaf plús hérna hér. En þannig að inn í rafvélinni þá myndast strauminn sem frá mínuskólinu og hérna út í pluskólið en í álæginu þá fer alltaf straumur frá skilgreindur frá plus til mínus. Nú þannig að við erum búin aðeins að hérna, minnast á segulskekkjuna sem að snúðurinn hefur á segulsviðið milli aðalpólana og það lögum við með vendipólunum og síðan hérna er raunin bara verið að sýna hvernig við gætum haft segulmögnuna fyrir jafnstraumsvélina sjálfstæða, sjálfstæða segulmögnun M hérna, bara frá sjálfstæðan spennugjafa jafnstraumur hérna hjá og svo verðum við að stjórna straumnum gegnum snúðrásina með þessuna öðrum spennugjafa. En þetta er sem sagt affallsvélin og hérna erum við með þetta tengt saman þannig að við fáum alltaf að fá sömu spennu inn á snúðin og affallsvafið og höfum við raðarvélina þannig að við með raðarvafið það er raðtengt við snúðrásina og þá sjáum það að það er sýnt hérna í gegnum hér en svo í og þetta er annað vaf hérna það er ekki sýnt affallsvafið ef þetta væri til þess bara startarinn þá væri þetta eina vafið í mótornum hérna er hérna affallsvafið þetta er ekki sama vafið og er á næstu mynd því að þetta er affallsvafið með fleiri vafningum og grænra hérna er sverara vaf í raðarvafinu vegna þess að það flytur allan strauminn sem fer í gegnum snúrásina þannig að hér eru sverir leiðarar og færri vindingar í þessu vafi þetta er í startarum ykkar hafið þið opnað startarum í ykkar bíl þá gerir það bara strax í dag rífið hann í sundur og skoða við eigum kannski strax hérna inn síðan er þetta samsett raðar og affallsvél sem kölluð slyngivél eins og ég nefndi við ykkur á þá eru bæði vöfum, bæði raðar og affallsvafið hérna á þessum kjarnar og þau vinna ýmist saman eða móti hvaður öðru ef að þau vinna saman búa til samskonar segjusvið þá eru þau þannig að við köllum vélina að hún sé meðslingd ef þau vinna saman en mótslingd ef að til dæmis að raðarvafið vinnur á móti segulmagni affallsvafsins það er til dæmina að það hafa verið notað og jafnstraumsvélin sem að við höfum hérna inn í stofu sem við látum knýja annan rafalinn okkar þá erum við með tenginguna þannig að COD það er alveg sjálfstætt frá afriðli þannig við fáum fasta segulmögnun en hérna er þetta sýnt að þetta er tengt saman og þannig tengjum við á feedback settinu okkar tengjum við slyngivél nú hér sjáum við þess að þá tengibretti hvernig þetta er getur lítið út og koma hérna einhver sýnidæmi eða já, spönu sem nástjórn það er að tala um rafalana við förum mjög lítið í rafala í
sambandi jafnstöðsvélina. En við höfum einn jafnstöðrafala hérna inni, þetta er segulmagnarafali fyrir rafala sett eitt hérna. Og hann framleiðir segulmagnarstraum fyrir hringvatnsrafala. Ástendur segulmagnarafali sem við eigum þar. Svo höfum við hérna spurningar sem að á æfingadæmi sem að þið svarið í þessum kafla. Og í mælitækni kaflanum þá höfum við hérna um hvernig þessar affallsmóttökur gætu litið út sem eru hliðtengdar við mælin. Og þá fer megnið strömmin í gegnum þær en ákveðin strömmur síðan gegnum strömmælin. Hér er straumspennir og því að sjáum við að hér í gegnum straumspennin fer sver kapall, það getur verið kapall frá einn fasi frá rafa, frá þriggja fasa rafa. Það er ofta að það eru allir fasarnir eru mældir, straummældir svona. Þá fer bara hámarki í eftirvafinu á þessu straumspenni, það er 5 amper eins og við sjáum hérna, hérna stendur til þess, 600 amper forvafi skástrik 5 amper eftirvafi. Þannig að alltaf inn á mælin koma bara að hámarki 5 amper. Þetta er til þess að við þurfum að vera með mæliverki fyrir alveg gríðarlega mikið straum. Þannig að lækka strauminn niður fyrir mæliverkið. Og við svona straumspenna þá tengist alls konar varnarbúnaður eins og við eigum að kynnast í 300 áfanganum. Og allt er þetta tengt við þessa straumspenna. Hér gætum við verið með, já, þetta er bara tengimynd af því hvernig forvarðið getur litið út eins og við prófum að tengja upp og hvernig við tengjum síðan straummælin bara beint við eftirvarðið sem að er, við erum með allavega 5 ampera hámarsstraum frá straumspennunum og það passar við mælin okkar. Sumir straumspennar eru með hámarki 1 amper eða 5 amper er sennilega algengast sem við erum með að nota í dag. Nú, síðan er hægt að finna út hérna vafningaflutfall eða vindingafjölda út frá sem sagt hlutfalli hérna í straumspenni sem dæmi. Og svo er hérna kynning á amperatækinni og eins varðandi spennumælingar þá höfum við líka hérna annan möguleika heldur en að vera með rafeind viðnám. Við erum með sérstakan spenni sem að lækkar spennuna niður fyrir spennumælin okkar. Þá erum við kannski að mæla hérna 220 kilovolt spennu. Eftir að við á þeim spenni er þá bara með miklu lægri spennu sem maður myndi hæfa mæli verkinu okkar. Þannig getum við verið að mæla sagt, háspennu og hér í þessu kerfi þá erum við raunin að mæla fasa spennu vegna þess að við erum með L1 hérna til jarðar eða við erum í 0 ennið hérna og ef það er 220.000 volt á milli L1 og L2 þá er 220.000 volt deilt með rótina 3 frá L1 til jarðar, skilji. Þannig að við þurfum ekki eins á spennu inn á forvafið á þessum svokallega spenni. Þessum við lækkum spennuna niður til að hafa hana nægilega eða hæfilega háa fyrir okkar spennumæli. Nú, og mælaverkin eru gerð fyrir til dæmis eftirvæðarspennanir eru með eftirvæði á 100 voltum eða lægra. Nú, síðan eru fleiri mælar hérna tilgreindir. Við erum ekki lengur með svona mæla, við erum með miklu einfaldari mæla sem við tengjum bæði einfasa og þriggjafasa. Það sem að við þurfum að það er svo kallaði nanoeftmælirinn
en við þurfum ekki að nota hann í þessum áfanga, þannig að við erum hætt að nota þessa rásétna. Þetta er raunni, það er tekin bæði straumur og spenna til þess að mæla aflið og það er raunni gert líka í þessum nanómæli. En hann er stafræn og hann gefur okkur miklu fleiri upplýsingar en við sleppum því fari í þetta hérna núna. Og svo eru bara almennt fjölsismælar sem að þið þekkið og þá eru bara spurningar þegar í lokin og svo eru alltaf með einangrunarmæli en það er notum í mælingu fyrir hérna, þrjú sé. Þetta er mælingu sem við notum í 3C og það sem við erum að mæla þessa töflu, þegar hérna kemur fram mekkar og hann gefur okkur jafnspennu sem að er, já, við getum stillt hann á 500 volt ef við maður rétt og jafnvel getur hann gefið okkur 1000 volt ef við þyrftum á því að halda. En kosturinn við hann er það að hann gefur okkur nægilega háa spennu eða hærri spennu heldur en kerfispennu er til þess að við tryggjum það að við finnum útleiðslu ef um er að ræða. En hvað þarf að passa sig á